Tuléh nyan. Ada tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama hatimu, kedua perkataanmu, ketiga perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Plak peuék ba status saboh. Imiyup tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Bèk tuwoe lah. Bèk ente peugah status, "Aduh, galau banget malam ini." Budai lé. Nggak bisa tidur. Nggak bisa tidur keupeue keudeh bak status ka peugah. Ka lapor bak ubat jemok, kadang jemok le. Sakit kali kepala ini. Bak status. Keupeue bak status ida peugah? Oh, keudeh bak tukang muka ubat aja. Ka, ci deungoe. Abok. Meunyoe meunan lhèe macam Allah geukalon tanyoe, meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, peue beuna lhèe ama macam. Nyang peurtama, kalbi, cinta keu Nabi ngon até, até beucinta keu Nabi, beutingat beusayang keu Nabi. Watèe sayang keu Nabi, beusayang keu syariat nyang geuba lé na, nyan baru cinta keu Nabi. Bèk mulod tapeubuet, syariat talheuek. Aurat tabuka. Ya, meunan jaga droe. Peurtama, até cinta keu Nabi. Nyang keudua, cinta ngon qauli, peurkataan. Kiban cara tacinta keu Nabi? Na ureueng geumeuseulaweuet, tapi hana meureumpok pahala. Padahai meuseulaweuet nyoe, "Sallu alayya walau kana aryan." Geuyue meuseulaweuet walau dalam keuadaan ria. Ureueng geugrob-grob seulaweuet lagèe bak dikée, meureumpok pahala. Nyan, meureumpok pahala. Ibadah han geutueng ibadah ria, tapi meuseulaweuet geutueng, geupeutroh pahala lé Allah. Geupeutroh keu Nabi dan geubi keu geutanyoe. Tapi hai mi meutuwah, nyang han geupeutroh meunyoe salah baca. Nan tu'oh salah baca. Aci deungoe uroe nyoe, itanyoe teupeungaroh ngon irama. Karena irama gèt bacut, hana taeu seulaweuet nyang ibaca. Ya, nyoe ka lheueh bak bacaan ka lheueh. Meunoe contoh. Aci deungoe mi, nyoe seulaweuet salah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan salah seulaweuet. Pat salah nyang ka lôn tanyong bak Abu Manan ban-ban nyoe dalam pengajian. Lôn tanyong bak Abu, sidroe ureueng baca seulaweuet meunan kiban Abu, kiban, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Nyan, rupanya hareuem baca lagèe nyan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca. Pat salah, lôn tanyong bak Abu. Nyan seulaweuet peue makam syair, peue makam doa. Itamong lam makam doa. Artinya, ureueng seulaweuet teungoh meudoa jeuet keu angkat. Meunyoe bak syair jeuet. Lagèe ureueng geukheun, "Tala'al badru alaina." Nyan ureueng preh Nabi watèe nyan. Nyan mungken itamong lam makam syair. Tapi meunyoe meuseulaweuet nyoe doa. Toh salah geuh nyan, ci neukalon. Sallallahu ala Muhammad. Nyan mat geupeupanyang. Mat hana panyang. Nyang panyang nyan deungon guna. Kita nyang bak ureueng tajwid. Tapi gobnyan geupeupanyang mat. Sallallahu ala Muhammad. Ya, panyang mat ya. Padahai Muhammad maté kabeh. Nyang beugöt-göt, that le ka aneuk miet tanyoe meunan. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan bak sallallahu alaihi wasallam dua boh salah. Nan teumpat salah. Nyang peurtama lam, lam pih panyang, hanjeuet panyang lam. Nyang keudua salah, sallallahu alaihi wasallam, alai. Padahai meutuléh alaihi. Igat nyan ka gadôh hi, hi nyoe zamir, igisa u likot. Gadôh hi, hana peue makna. Alai wasallam, alai geukheun. Nyan hék meuseulaweuet hana hi. Nyang keu nyan seulaweuet hana hi. Hana meureumpok paha. Nak nang po mata lôn peugah? Nyang beugöt-göt ukeue ho nyang kheun-kheun seulaweuet bak-bak podium, nyang beutingat nyan. Bèk peuikot irama ka salah. Nyang keujeuet lôn tuan pike, seulaweuet mantap lagèe jameun ju keunan. Jameun ka watèe meuseulaweuet meusti geuyue beudôh ureueng geuék seulaweuet, nyan cara geuyue kheun meunoe. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Nyan ka jeuet na. Ka beres. Bék sampai roh meualon-alon ka salah. Hana meureumpok faham. Meunyoe meunan cinta kepada Nabi nyang pertama ngon até, nyang keudua ngon babah beuleu meuseulaweuet keu na. Nyang keulhée, cinta geutanyoe kepada Nabi fi'li ngon perbuatan, buet. Puta ngon buet. Nya, peugét khanduri, bukan hanya sekedar khanduri molod. Nyang leubeh peunteng cinta kepada Nabi, ikheun lé sidroe peunyanyi Malaysia. Nan teupat Malaysia? Malaysia nan teupat. Lewat Ketapang Mamé. Kheun peunyanyi Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu? Walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Nyan cinta. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, beutajak ngon jih, nyan cinta. Dan rela berpisah jiwa dan raga, raga-raga tinggai. Raga seumpo meunyoe ka cinta. Buet meukat-meukat eungkot teuh beungoh. Tapi karena malam Sabtu atau malam Minggu, ikheun lé inong, "Bang, hari ini Sabtu, Bang." Oke. "Besok Minggu, Bang." Oh, ka beutôi, tapeugah Jumat lom. "Enggak, Bang, kita ke Batu Ilik lah sekali." Oke deh, nyan kecil dak masalah. Singoh beungoh, irah ju honda beugleh. Ikheun bak raga, "Raga, kajak lé ku kah lé that." Barokon surée keunong éh kuba, kali nyoe barokon surée keumong kuba, kali nyoe keuneuk peukeumong surée. Pisah raga-raga jak ba surée nyan saboh. Ya, lé kalian, meunyoe ka cinta, beutajak nyang beutôi. Aneuk miet muda iban tayan, na HP. Nyan lam HP na gamba Luna Maya. Watée malam ieu teuh Luna Maya. Icôm bak gamba. "Oh, Luna Maya, aku cinta padamu. Masam kah bèk?" Rupanya HP nyan lam keutiek jih ka bunoe keu gamba masam. Bèk ilée meunan nyoe cinta. Pane cinta bertepuk sebelah, nyan kon cinta. Meunyoe cinta, peubloe leumo-leumo, peubloe tanoh blang, jak keudeh u Jakarta, jak meureumpok. Nyan cinta. Cinta geutanyoe kepada Nabi, bèk peugah, "Ya Rasulullah, aku cinta padamu. Aku mengharap kehadiranmu. Kapan engkau bawalah aku." Ah, peue peugah nyan? Kah pajan kajak bak Nabi. Bèk kayue jak Nabi keunoe. Hai mi, andai kata lôn tuan yakin 1000%, andai kata Nabi Muhammad malam nyoe mantong udép, Nabi trok u Bantayan. Nabi geujak rata rumoh geutanyoe, geujak meureumpok ngon geutanyoe. Uroe nyoe Habib-habib dum nyang na di Yaman, Yaman nyan pat geujak keunoe, u Indonesia geujak, u Aceh trok. Man Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe, ci neuteumiké siat. Tapi teunyata uroe nyoe Nabi han jeuet geujak lé, Nabi ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han seumpat geujak bak geutanyoe. Peue geukheun lé Nabi? Yoh gohlom wafeuet Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, jisaweue lôn, ba'da mauti, setelah wafatku, faka'annama zarani fi hayati, saban watée ijak yoh udép lôn, kheun Nabi. Walau Nabi ka wafeuet tajak bak Nabi, saban lagée tajak yoh udép. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe ka kajak bak lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu kah. Geupeuwajéb droe geuh Nabi. Nabi geupeuwajéb droe keudroe geuh. Wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat. Peue syafaat? Pertolongan kepada geutanyoe di uroe akhé. Ha, meunyoe ka tajak bak Nabi. Hai mi eu, lôn tanyong bak droeneuh, na hawa jak keudeh u Makkah, bak kubu Nabi? Cit nyan jawaban. Gohlom lôn tanyong, ilôn ka kuteupeue nyan jawaban. Teuntèe na hawa, hawa. Ma pakon hana neujak, teuh na péng, peugöt depu bèk ôk teuh. Man pakon hana neujak, lôn tamah taloe takue. Pakon hana neujak, lôn peugét pageue. Pakon hana neujak, baroesa hawa lôn PCX hai Teungku hai. Nyan meunyoe lagée nyan cara kon u Tanoh Suci, u tanoh anoe han teumeung jak. Pulo Tanoh Mirah, Tanoh Abang cit ka Jakarta. Hana yakin lam até. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun nyang na di Bantayan Barat nyoe, nyoe ureuëng tuha awai. Awai that ureuëng jih, yôh gohlom teuingat droeneuh watée nyan dan gohlom teuingat lôn, na teuingat na. Peue geukheun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang han igrob lam leusong. Nya kan? Meunyoe na até padé diglé iwoe u gam, kon até nyoe. Meunyoe até nyoe Teungku leumo ubé raya até. I gajah cit ubé yong ma até. Tapi makna até nyoe na niet lam até lagée ceurita seumayang bunoe. Meunyoe na niet lam até padé diglé iwoe u gam, geumeupadé bak binéh glé. Jameun geutajok, geutajok padé, risiko rayeuk, ipajoh lé tikoh, uroe ipajoh lé tulo, malam ipajoh lé bui. Geuék geupeudeb suwa, geuba senter, geupeudeb lampu seurongkeng, geupeudeb suloh, ngat gadôh bui. Han ék geupike, geupeuék rapai, geupéh. Lam glé lam padé, pum, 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 pum. Iplueng bui. Teududoe ka teungeut bui. Geupiep-piep rukok, han ék geupike lé, dudoe geuduek teungeut keu nyan, jaga bui. Abéh ipajoh lé bui, siblah ipajoh. Tinggai siblah, geuteumeung koh geumeurupah-rupah ngon tulo, ét lhée boh umpang geuteumeung puwoe u rumoh. Pakon? Na niet, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Na niet, padé diglé iwoe u gampông. Tapi meunyoe hana niet Teungku, padé lam umpang han igrob lam leusong. Padé lam guni geupeuduek sampéng leusong, han geuteumeung top. Kheun lé peurumoh singoh tatop padé, itôh ujeuen ban beungoh. Sampoe poh 12 piôh, geukheun lakoe lusa tatop. Lusa raya geujak bak ureuëng sakét u Blang Siguci. Lusa raya tatop geujak bak ureuëng meukawen keunan u Keudè Pliek. Lusa raya tatop geujak bak ureuëng meulinggai keunan u Dama Pulo. Lusa raya tatop meulinggai droe geuh. Sampoe meuninggai droe geuh han geuteumeung top padé, hana niet. Ci meunyoe na niet Teungku. Hana uroe, hana uroe tan ni. Geucok batée ubé boh u meudua boh, geutot beuseuuem geusak ju lam umpang. Masak padé, geutop aju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh meuteumeung. Nyan maka geukheun, meunyoe tatuoh tapeulaku, boh labu jeuet keu asoe kaya. Han tatuoh bak tapeulaku, aneuëk-aneuëk teungku jeuet keu beulaga. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan mi, pakon han leupah. Tatanyong teuk ureuëng di Bantayan Barat, padum boh KK di Bantayan Barat nyoe? Na KK di Bantayan meu-300 boh, leubeh na. Na kan? Leubeh na. 300 boh KK, ci tanyong bak 300 boh KK, padum persen ureuëng nyang na jak u Tanoh Suci geujak haji atawa geujak umrah di Bantayan nyoe? Hana meusaboh persen. Ureuëng jak umrah, dumnoe ramé ureuëng, lhée droe ureuëng jak umrah. Peue laén han mampu Teungku? Ulak. Man pakon han geujak Teungku? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Ngon kriet meukaleueng. Nyang keu bak pinah kriet nyan payah that. Nyoe lakée meuáh. Kon meugeutanyoe biasa, trok bak teungku ladôm nyoe lagée. Nyoe lakée meuáh sabe-sabe teungku teuh, teuk tam paké. Gadoh tapeugah keu gob, droe teuh hantom tajak. Cit takalon teuk di Jawa teungku, leubeh susah ureuëng udeb di Jawa. Di Jawa mi, kiyong lam blang nyan, kiyong lam blang nyan, kiyong mah. Tanyoe di Aceh ikuet ipreuk ateueh jalan, digileng lé moto bèe mang, masya Allah. Ya ra kundo barakan ku rojeh kan, nyang teutiek meunan jalan, uma bèe, hanyi bèe. Kiyong mas, hana soe tueng. Di Jawa kiyong mas ipeusapat, isambai, ipajoh. Uleue di Jawa. Tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, teungku, nyoe mandum plueng. Karu dakwah-dakwah uleue beunteueng. Di Jawa uleue seudong payah iplueng. Kon iplueng ureueng, uleue payah plueng. Jipeulét uleue, jiteugom uleue, jiteumeung uleue, jikoh darah ijieb. Ipluek uleue teungku asoe ipeugét keu saté. Tanyoe saboh ibeudôh buya inoe di Bantayan Barat. Blueb ibeudôh buya lam krueng nyan. Saboh kabupaten karu ureueng. Buya iteumé, buya, ukuk raya, buya. Bujak bandak kala ubé meuruwa raya. Di awak foto watèe bak u geudong. Ubé raya. Ingat nyan pi 8 kilo dia jauh kan ka ubé raya. Hana. Hinoe tanyoe ék buya saboh plueng ureueng. Di Jawa, buya payah plueng, jitiep buya ramé-ramé. Iteumeung buya, ipluek kulét, ipeugét keu silop. Iteumeung kulét, ipeugét keu tah, ipeugét keu dompet, ipeugét keu taloe keuieng, asoe ipeugét keu saté, nyan ban makanan, nyan ban susah udép di Jawa. Tanyoe Aceh teungku, eungkot lélé jumbo ipeutabang gob, neupajoh bang, guli. Nya kan? Nya, masok lôn. Nyan ban teuciek tanyoe ureueng Aceh. Lélé jumbo han ék. Iléh ipeugah lé ureueng, hai nyoe han ék memang han ék. Han ék. Ilôn han ék kuah. Tapi Jawa nyan macam trok bak tikoh ipajoh nyan ban. Di Jawa taeu teuk ureueng mita péng ku broh imita ku. Ipeusapat broh, rupanya broh jeuet keu péng. Nyoe meusti lagèe nyoe dakwah broh neubeudôh teungku abéh nyang kaca kuah ipeusapat. Péng. Igob broh jeuet keu péng. Itanyoe i Bantayan Barat nyoe, péng jeuet keu broh. Leumo meunyoe tapeubloe jeuet keu péng bah. Ubé-bé raya leumo. Tapi ternyata leumo lheueh keudroe. Malam hana meupat weue dah. Kaméng péng beuka. Kaméng lheueh lam lampôh gob ijak. Nyan ureueng Aceh, keubeue-keubeue lheueh. Meujuta ayong. Entai ka gadah barô jak bak Abu Paya Pasi. Abu kalon sigoe leumo lôn. Untông na geuseuôt lé Abu ilôn, kon kuak peurabe-peurabe leumo droeneuh bu aku. Alah Abu galakai, meunyoe bak lôn teueng kèe nyang kujaweueb. Hana kupeusingoh. Ya lé ku neujak lé kalon-kalon leumo droeneuh meukeudroe dah, neukalon, nyoe kalon bak lôn, ilôn lé bu ku laén. Nyang keujeuet ilôn hai teueng keuramat nyang ka geuh lôn. Dak man sadup droe ku ngon Abu Paya Pasi. Alah ulama-ulama geuh akai geuiem geupeugah cit neujak kalon keulayi. Na insya Allah na tameudoa. Meunan geujaweueb ka? Ha, meunan. Saba that-that. Ilôn kan? Lôn piôh-piôh bak Abu Paya Pasi, teuh lôn, Abu Paya Pasi, kok eu lôn. Teuh siat geuduek seungab ureueng trok mumat jaroe icôm ibalek-balek. Oi, meutamon ie, meutamon ie, ie kuah tu. Sira beudôh Abu seungab geupru lé. Cok lé. Habéh kaca kuah mandum na nyang lam jeragen macam pru-pru. Geumubuet pih Abu. Meunyoe bak lôn iba-ba nyan, kuteu'oh ju pinah keudeh nyan. Mita sanyo mantong neubi buet taraja bak sanyo kacok keudroe keuh. Dua boh sanyo, awak meuraja saboh. Keumudah-mudah nyan, keujeuet ilôn kram krum kaju, keujeuet item keramai ku. Ilôn tibak brai yue raja that lah, irigasi ju kupruh kacok keudroe keuh inan. Bukai lé. Itanyoe Aceh mudah, péng jeuet keu broh. Tapi ternyata watèe taeu awak Jawa susah bak mita péng, awak Jawa jak u Tanoh Suci. Awak Jawa u Tanoh Suci. Watèe taeu di Jawa, di Tanoh Suci nyang jeuet keu supir moto, awak Jawa. Gadôh-gadôh tanyoe Tanoh Suci nyang jak seutôt, awak Jawa. Nyang tukang magun di Arab, awak Jawa. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong tika lam Masjid Madinah. Lôn peurati, lôn tanyong dari pana? Dari Jawa, Jawa Barat macam tu. Awak Jawa. Maka teupeuleumah bak TV seudi di keudeh. Tukang ojek naik haji. Teuh musim haji. Security naik haji. Security naik haji. Na nyang leubeh viral lom, tukang bubur naik haji. Sampai jeuet keu filem kan? Tukang bubur naik haji. Igob imeukat bubur. Gampang kong kulak imeukat jak haji. Inoe Bantayan nyoe na nyang toke sawét. Hana geujak-jak haji lé ho keuneuk jak. Ah, hana jak haji. Itu ka hana neujak-jak, galom panggilan Allah tu. Peue neupreh undangan malaikat maut trok rumoh neuh. Nyoe alamat ipreh kèe lé toke sawét sama layo. Kalau ya ijak droeneuh beuteusentuh até neuh, nyoe ta teungku peugah. Nyan. Nyang muda-muda ho, nyang muda-muda malam nyoe, ci beubeuhe sigoe dubna beuhe kah jak u Tanoh Suci. Lôn teuingat that, amanah Walid Kama Lubu na. Walid Kama. Ilôn banyak keu lôn jak dakwah-dakwah wayah Walubu, bak Walid Kama geucok geupuwoe u dayah keudeh. Sampai meuturi ngon Walid Kama. Bak saboh uroe lôn neuk jak u Tanoh Suci, lôn peugah bak ureueng i rumoh, "Ya Allah, hai, tanyoe rak tanoh, rak Aceh Timu tajak." Keupeue tajak rak Aceh Timu? Lôn peugah, meunyoe tajak rak Aceh Timu, nyoe meurumpok nyang peurtama Abu Paya Pasi. Kadang meurumpok Abu Wahab Matang Peureulak, almarhum, lôn peugah. Meurumpok Walid Kama, almarhum, ya Lubu, lôn peugah. Nyan sidroe ureueng nyan lôn turi lam kawan. Hana geuturi lôn, lôn turi ureueng nyan. Rupanya nyan lôn kheun, lôn beudôh rak Idi lôn jak u haji watèe nyan. Ban lhèe droe ureueng nyan meusapat i Arab. Ban lhèe meusapat. Teumasok lôn yue sie keureubeuen bak Abu Paya Pasi watèe nyan, yue sie dam bak Walid Kama sang. Lhèe keureubeuen bak Walid Kama. Ya. Geukheun lé Walid Kama watèe manasik haji, soe peureulèe beukaya jak u Tanoh Suci. Na peureulèe beukaya jak u Tanoh Suci. Walid Kama na peureulèe jak u Tanoh Suci. Hana iba rak noe gaya geupeugah cara droe, geutrok meuseureutôh juta leubeh, geujak bacut-bacut, geujak u Malaysia, geujak u pulen, u pulen, gaya watèe nyan ka meurumpok di Tanoh Suci. Ya. Hana. Tanyoe han sagai. Ci na beuhe aneuk muda, ho aneuk muda Bantayan malam nyoe. Ci beubeuhe sigoe. Ci neukalon awai dari Palembang, bèk salah lôn tuan, nyang viral ngon Honda Nmax ijak u Tanoh Suci. Na teuingat neuh, bak HP peuleumah, bak TV na. Iba aneuk-aneuk saboh, 3 buleuen trok keudeh u Tanoh Suci na kan? Ban-ban nyoe viral lom bak HP nyang ipeuleumah, ngon itangen ijak u Tanoh Suci, ngon itangen. Tangen-tangen. Nyang jak ngon Honda nyan, teududoe, dari karena na ipeuleumah merek Yamaha, watèe woe, Honda ureueng nyan ilakèe bloe lé ureueng 1 miliar. Honda nyan, 1 miliar. Ibi Honda nyang leubeh hebat lom lé Yamaha watèe nyan. Ha, ni, gara-gara nyan. Nyoe ka ngon itangen, wan. Itulak-tulak ikeu Masjidil Haram itangen. Ngon dari Indonesia geujak. Ngon itangen. Itangen ngon Honda leupah Tanoh Suci. Awak i Bantayan Barat, moto-moto na sampai rumoh, hana jak-jak. Hong neujak. Ci neuseumike that. Geuhisab lé Allah, geutanyong lé Allah, nyang ngon nyan meuramah teuh udeb. Ya. Ci malam nyoe aneuk muda, lôn ulang sabe. Adoe aduen lôn tuan, adoe. Hai, na beuhe keuh Honda nyang kana ci peubloe sigoe jak u Tanoh Suci. Nyang meusikah na Honda, Honda ka peubloe. Nyang Honda-Honda lawét nyoe nyang model na nyang lagèe Scoopy nyang Vespa nyan. Na ureueng peugah malam nyan i Banda Aceh, nyan lhèe 60 juta yum Honda. Padum? 70. 70 juta yum. 70 juta nyoe padum boh tiket haji kan? Engka dua boh tiket haji kan? Tiket-tiket umrah kan? 70 juta nyoe Honda. Ci tes peubloe Honda nyan ju sigoe. Lheueh peubloe Honda nyan, beudôh jok ju beudôh jak umrah sigoe. Troh keudeh tadong ikeue Ka'bah. Nyan bak pintoe Ka'bah ubé raya nyan meuh. Tadong bak Multazam, nyan bak teumpat ro ié teungku nyan meuh ipeugah ubé raya nyan. Peue ata kheun tanyoe bak ro ié nyan. Ha, alheuh nyan teungku tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim. Nyan hinan tadong, taklik teungku, beuraya taklik, tamupèp-pèp. Malèe teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Ci sigoe, peubloe ju Honda, jak aju. Nyan, dit nan, na beuhe peungorbanan. Deh-deh dikeue Ka'bah tadong. Taklik beuraya na. Tameupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah, teungku i Bantayan Barat, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah. Abéh tanoh ka kutinggai, ya Allah. Tanoh anoe, tanoh mirah, nyan tanoh abang. Ubé na tanoh nyang ka kutinggai nyoe ka kujak keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, tatunyok-tunyok di Ka'bah. Ya Allah, kupeugah bak Droeneuh, Honda ka kupeubloe, ya Allah." Tameungadu bak Allah. Honda ka kupeubloe, neubayeue Honda lôn, ya Allah. Talakèe bayeue lom. Ha, neubayeue Honda lôn, ya Allah, teungku. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz. Tapeubloe Honda biasa, talakèe Honda Jazz. Tapeubloe dua boh ban, talakèe nyang peuet boh. Ha, droeneuh mi, nyang na jeulamé keunan taloe takue taneulakèe uroe jih nyang 20 mayam. Peubloe aju nyan. Jeulamé. Hai teungku, jeulamé sayang, teungku paki, teungku, hai peue sayang jeulamé, meunyoe maté lakoe nyan meukawen ngon lakoe laén, ba jeulamé laén lom. Meunyoe maté lakoe nyan tajak keudeh cit mantap that, ideh ju talakée, "Ya Allah, ya Allah. Lôn ya Allah jeulamé ka kupeubloe, jeulamé lakoe awai, ka meulinggai. Neubi lakoe laén ya Allah lah nyang geulantoe." Awak Arab, awak Arab. Meureumpok awak Arab. Oh, kok ganteng ureueng. Raya panyang putéh, oh, pokok jih kok woe panggai. Lakoe nyang kana nyan jih meupaké. Lakoe-lakoe Aceh nyang pane na. Reutak-reutak tanyoe ngon. Ha, ladôm raya panyang, hi na meu'oh saoh. Ladôm lagak ganteng beurewok ureueng simete kuto. Am tanoh beugöi. Na nyang ganteng putéh bacut asam urat. Tapeucikok aki hanjeuet peuteupat. Ci beubeuhe teuh. Ha, nyang teungku-teungku, nyang meuteungku teuh angén. Ha, ci. Treh ju peubloe ju peue nyang na. Ci treh na tanoh-tanoh ata pusaka peubloe ju keudeh, ha. Hanjeuet teuka-teuka ata pusaka. Duek deungon pusaka nyan. Igob ka iék JRG teuh ngon pusaka. Peubloe jak ju tanoh suci keudeh. Meunyoe meunan nyoe cinta. Hai, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nyan ka gisa bak seuhat bunoe cinta keupada Nabi, tapeurayeuk uroe lahé mieu. Allah Taala meunyoe ka geupeumulia saboh-saboh beunda, geupeumulia beunda barang laén nyang meunyangkot ngon beunda nyan. Na muphom? Hana. Meunoe mangat muphom. Quran mulia beuh han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Cicok kulét leumo nyang hana mulia nyan rhah beugleh adèe beutho peugöt keulapék Quran. Mulia beuh han? Poh 3 malam ibeuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Icôm Quran. Ban icôm Quran ka meucôm kulét leumo, pakon ka meutipék bak Quran. Ha ni. Cicok kulét leumo teungku adèe beutho peugöt keu tambo. Lhat bak meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk muda. Han ai teumeung kayèe ngon goe peunyampoh jadèe. Iék icok ipèh. Oh. Geurubam-geurubum dipèh tambo. Sangkira jipeugah haba itanyong lé kulét leumo, "Bang, keupeue poh 3 na hambo kèe?" Geuseuôt lé ureueng poh, "Sawoe hai bangai." "Man sawoe keupeue neupoh lôn?" "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Meunyoe meunan ci neukalon, até salah meungon meuramah deh. Maka dalam agama nyoe na adab berkawan, na adab dan hak-hak geutanyoe berkawan. Maka bak meungon nyoe teungku kon mandum ureueng jeuet tameungon. Iseuôt lé ureueng meunoe, "Alah penting, kita berkawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Teungku." Beutôi, jangan pandang-pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Na adab tameungon. Na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Seukeudar bayeue ié abéh urusan, hanjeuet ba u rumoh. Na ngon nyang jeuet ba u rumoh. Sidroe teungku tameungon ngon teungku, tabeudôh taba u rumoh, trok u rumoh geutanyoe, geuseumayang bak rumoh geutanyoe, geupeurunoe tanyoe seumayang, pulan hana beutôi, geuprotes geutanyoe. Alhamdulillah, ya. Tapi na ngon teungku hanjeuet ba u rumoh, i keudè kupi sagai. Itanyoe peurumoh teucukôp tari, putéh licén peurumoh, kôb lagak. Tanyoe lakoe hana ganteng. Tanyoe hana lagak, tanyoe lagèe na droe ju itam klé, ngon model droe keumeusé. I peurumoh kôb lagak, i sineng nyan pih lé kiban roh item ngon tanyoe meuramai. Rupanya kôb lagak peurumoh, nyan na ngon teuh laén, meusi na ngon teuh nyang agam, ureueng putéh raya panyang ganteng, nyan bayeue ié keudè bèk ba u rumoh. Meunyoe ka taba ba u rumoh, meuramah teuh. Itanyoe teuseupôt, tabeudôh tajak u laôt, idéh talaboh pukat, ijih i rumoh tanyoe ilaboh bak tuasan tanyoe. Hanjeuet ba u rumoh, ka keu seukeudar mantong. Ya, beuna. Meunyoe meunan adab beukawan. Rupanya ci neueu teuk bunoe, Quran watée meungoe ngon kulét leumo, meungoe ngon Quran kulét leumo mulia. Tanyoe udeb tanyoe lagée. Meungon ngon ureuëng gét, ngak gét tanyoe. Ikah nyang na Facebook, nyang na puta na ikheun, nyang na uroe nyoe TikTok, meungon ngon ureuëng gét. Mita abu-abu geumeungon, nyang ma abu. Bék ngon abu cit ureuëng gasien ngon abu laôt, ka meuramai. Ya kan? Uroe jih kan teutakheun sang keubeungéh jitamah kheun keu lôn macam nyan kheun. Uroe nyoe ka rhot watée. Ha, ilôn ka hana beungéh ku keu ikheun keu lôn, tapi bak ikheun keu ulama, iteunak ulama hai taeu. Nyan ka. Nyang meunan meungon beugét. Na ka deungoe? Mita ngon nyang gét. Iron minan deungoe mantong. Ah, ka. Meunyoe meunan cit neukalon teuk. Hai. Aneuk miet muda nyang na di Bantayan Barat, na tom neu-eu ureuëng tai mumat jaroe ngon sidroe ureuëng meunoe iteugom. Iteugom jaroe icom ibalek. Ibalek-balek. Na kan? Ureuëng nyang icom jaroe nyan kan? Na. Soe inoe meusi? Abu payah pasi. Na hawa jaroe kah beuicom lagée nyan? Hawa ku teungku. Hana payah beuet. Hana payah beuet nyoe nyan masalah. Mangkiban cit, meungon ngon ureuëng nyan ju. Ngon abu nyan meungon. Meungon ngon abu Keudè Dua, meungon ngon abu Paya Pasi. Ngon ureuëng nyan ju jak, jak beurapat ngon abu Paya Pasi. Teutrok abu Paya Pasi, teugom ju siap, ya. Nyan bak jaroe abu ju. Mat jaroe abu, ya. Culok jaroe tanyoe lam geutik abu. Watée jaroe abu lam geutik tanyoe, meunoe tawa. Teujak abu kan ka iteugom lé gob jaroe abu, siap iteugom jaroe abu icom. I jaroe tanyoe cit lam geutik abu, tajok ju jaroe tanyoe. Malam 10 droe ureuëng ét lhée ka meuramah iteugom jaroe tanyoe icom. Jaroe abu li balek-balek iteugom jaroe tanyoe. Jaroe icom, tingat lam até teuh mubuet, lheueh nyan cirek keuhan takheun. Ngon pakon icom jaroe tanyoe, tameungon ngon ureuëng icom jaroe. Watée peumulia abu pajeumajoh khauri, tanyoe sampéng, silakan. Ah, ni, tanyoe ka meukhanduri. Meunyoe meunan meunurot ngon ka Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan. Meugeupeumulia teuk barang laén nyang meusangkot ngon na, lôn peugah bacut-bacut malée. Hai mi eu. Trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Kon uroe Maulud mantong mulia. Silop Nabi mulia. Lôn ceurita keu silop yuk. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Uroe nyoe Masjidil Aqsa nyang teungoh jipeutheun lé ureuëng Palestina. Masjid mulia, lhée boh masjid paling mulia di dunia. Pertama, Masjidil Haram, kedua Masjid Nabawi, nyang keulhée Masjidil Aqsa di Palestina. Meunan péng tajak keudeh. Rindu teuh. Ikah nyang inoe lam kawan nyoe hana ka keubah aka-aka baroesa keudeh tajak. Tatéh lom, meunan udeb keulayi aka nyan. Bék hinoe até-até Aceh hinoe ka jeuet lagée nyoe ju. Hideh tatéh keulayi. Sakét até teuh taeu. Hai mi Nabi Musa, watée geuneuk tamong lam Masjidil Aqsa watée nyan, geubeuet gaki neuh. Silop bak gaki. Neukheun lé Allah Taala, "Musa, suet silop. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam meuseujid. Meusti tapeutamong silop lam meuseujid jeuet, Teungku? Jeuet. Pakon jeuet? Lam Masjidil Haram ipeutamong lé ureuëng. Man cara jih, cok silop, rhah beugleh, pasoe lam plastik, pulop. Maka peutamong silop cit. Ah, peuduek lam langtah, peuduek lam meuseujid, bék cue silop. Meusti ngon ipatu jeuet, Teungku. Ureuëng jaga Ka'bah, peulisi jaga Ka'bah, hai pakai ipatu. Meusti bak meuseujid tanyoe jeuet, Teungku, tapasoe tamong ipatu lam meuseujid, jeuet. Pakon jeuet? Dalam kitab na huköm sampôh dua sipatu. Nya, gurée? Nya. Huköm sampôh dua sipatu, meusti lheueh neutueng seumayang ka suci, nak neusok sipatu. Teududoe neubeurangkat neujak, neuék moto, neuék moto. Dudoe pruet iteubiet geunteut. Piôh bak saboh meuseujid keuneuk seumayang lom droeneuh. Treun ju ngon ipatu nyan tueng seumayang beugét ju, teutroh bak ipatu, hana payah suet aki, Teungku. Hana payah suet aki bak ipatu, cok ié sampôh teuh sipatu. Jeuet. Tapi dengan syarat-syarat tertentu. Sipatu beututôp tumét. Beubèk peutumboh ié sipatu nyan. Meusti lagèe sipatu pacok kan? Jeuet. Teuma hana soe peubuet bak tanyoe dan hana peue tre-tre peubuet, habéh teuh. Meusti tatamong lagèe nyan ngon sipatu ju, sipatu syarat beugleh bèk meunajih. Mai Arab teungku ka hana najih. Hana nyang di sekitar Masjidil Haram nyan pane na unta, hana binatang, hana gleh ju. Nyan jalan-jalan irinso deh. Jalan irinso. Mai tanyoe meunyoe lagèe nyan peue, peue salah? Ngon Pajero Sport tajak. Pakèk ju sipatu lagak. Tatrôk bak meuseujid, tayue peudong ju bak teurah nyan ju siap ju. Ya, meusti lagèe meuseujid teupin batèe nyang ka na seumén ju. Taék ju keunan. Tueng ju seumayang, tamong ju lam meuseujid. Teuma i Aceh hana peue tatéh, imat ramé-ramé lam WC seumpom. Pakon i seumpom teungku, ikheun pungo. Ngon sipatu tamong meuseujid. Ya, padahai awak kheun pungo. Han taibeuet. Jareueng, maka nyang jareueng-jareueng hana peue tapeubuet nyoe. Contoh lagèe ureueng bi saleuem. Adab cara bi saleuem, ureueng sidroe bi keu ureueng ramé. Meusti tajak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," tu ureueng. Tajak Samadiyah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana aneh, tapi ci neuseutôp moto rayeuk saboh, boh Kurnia Anugerah. Oh, neuseutôp blak idang. Ho, banda. Neuék ju neukheun, "Assalamualaikum." Nyang ubena ureueng lam moto geuhah bah. Nyang cit ingat laju, nyang geuramah ju, ya awak lakèe seudeukah. Awak lakèe seudeukah. Padahai teuh neujaweueb banda cit. Seubab hantom ureueng peubuet. Nyan meunan. Rupanya Nabi Musa ka geubeuet silop, suet silop. Bèk pakèk silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Meubruh Nabi Musa geusuet si, itu Nabi Musa. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langèt. Ban tujoh lapéh langèt nyoe teumpat mulia. Nyang tinggai di langèt makhluk mulia, malaikat. Nyang tinggai di langèt nabi-nabi. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, macam nabi dum tinggai. Nabi Muhammad geuék u langèt ngon silop. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, langèt keutujôh. Watèe trôk bak langèt nyang keutujôh, hinan na aras. Aras teumpat nyang paleng mulia di langèt. Rupanya watèe trôk bak aras nyan hinan meusapat malaikat, aras, kursi, loh, kalam. Nabi tanyoe muphôm nyoe teumpat mulia, maka Nabi geusuet silop. Teungoh geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk suet silop. Gilho aras nyan ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, leubeh mulia tayub tapak aki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, meusapeue han lôn peugah, meuarah tan. Gilho aras ngon silop gata. Ngon silop juga ék Nabi Muhammad kareuna peurintah Allah. Nyan trôk bak silop geupeumulia lé Allah, silop Nabi meunyangkot ngon nan tu'oh silop Nabi. Silop Nabi lakèe meu'ah nyang na sôk-sôk tupi haji lagèe nyoe nyang putéh ladôm kan. Ka na i watèe nyang na meugamba meunoe. Gamba sab garéh meunoe, teupeudong meunoe lagèe hi pintoe geureubang meuseujid, ka na i ateueh ulèe teuh, ha. Nyan keuh nyan replika silop Nabi Muhammad. Man keupeue peuduek bak ulèe Teungku? Ulèe adalah aras. Aras artinya tempat yang, aras bak manusia ulèe. Nya, maka peuduek bak ulèe nyoe teuh. Keumuliaan silop Nabi Muhammad bak ulèe. Padahai tanyoe ka na ulèe laén di miyueb. Hai maksud jih ulèe teuôt, bèk ho laén po. Tapi karena aras makna tempat yang tinggi, peuduek bak ulèe nyoe. Ya, neukalon. Meunyoe meunan trôk bak silop geupeumulia lé Allah. Ahli nyan mulia Nabi, geupeumulia darah Nabi lé Allah. Darah-darah mulia. Bak saboh watèe Nabi neubeukam. Na deungoe lé beuo teuk. Peue ka jeuet peue? Nabi neubeukam. Watèe neubeukam Nabi tanyoe Teungku geucok darah geupasoe lam kaca lagèe nyoe. Ha, pasoe darah lam kaca geupasoe darah. Ha, pasoe darah lam kaca lagèe nyoe. Maka na sunat beukam. Peuteubiet darah. 40 uroe sigoe geuyue beukam. Pakon uroe nyoe ureueng keunong stroke? Tekanan darah tinggi. Karena darah tinggi that han ék lé ipompa darah han ék dicerna, sehingga kan bum reubah stroke. Jameun na ureueng keunong stroke. Di Bantayan nyoe hana. Pakon hana? Hana darah tinggi di jameun. Uroe nyoe watèe ditensi darah tanyoe na darah 500 iék. Gara-gara iék darah 500 rubah. Jameun hana. Pakon? Seubab ureueng Bantayan nyoe jameun Teungku hana jeuet keu peugawée. Ureuëng Bantayan beungoh geujak u blang, pulo nyang pat Batagong nyan. Ya kan? Dama pulo. Cit buet nyang pat keu blang mandum. Teupeugah ban beungoh jak u blang. Watée geujak u blang ikab lé lintah. Teuh geuwoe siat lhée-lhée boh lintah. Bak droe geuh lhée boh, bak leumo dua boh, mong boh upo lintah. Meuhuhu darah. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Tabeudôh tajak u keudè jameun, lam keudè taduek ka meureuet, ka reuet darah. Hana peue. Rupanya ka rô darah. Iteubiet darah. Hana ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok. Hana ikab lé jamok, ikab lé pijét. Pokok jih bagian darah saja. Man mulai blang siuroe dua geuh siuroe beungoh tajak u blang, seupôt tajak u blang, darah sabe teubiet. Rana keunong darah tinggi. Cit anseb darah sabe. Maka ureuëng awai sa ka geujak keunong sie kaméng lam blang, pajoh khauri siblang geukheun, ya, tambah darah. Ya, tambah darah. Tambah darah, cit darah hana lé pahan geutambah. Uroe nyoe soe taneu lom. Ureuëng ka abéh keureuja hebat-hebat. Taeu Pak Camat tajak jak bak khauri blang. Geujak duek-duek sagai pimpin, meunyoe duek-duek peugah-peugah haba. Meunyoe na cok HP foto-foto, pajoh cit ka hanjeuet lé. Nyo. Saat nyoe lôn kalon kan geukheun bak lôn, neupiôh keudeh bék lé, neuboh di rukok, batok ni. Nyan, uroe nyoe barô geupeuingat lôn, jihek geupeuingat geuh nyan. Lam keuleumbu geupiôh rukok. Nyoe rahsia Pak Camat. Sebenarnya nyoe peugah, tapi ka rhom peugah. Sebab palak aku bagi atam lôn tu. Ilôn makanya aku meurunoe. Bukai lé, kan nyan lôn keupeugah. Uroe nyoe kaya ibuet si kaméng. Wah, darah tinggi. Ibuet keurupuk meuli, asam urat. Ibuet boh reutiek, hai uma, nyan pih alergi. Ibuet udeueng wat, aduh, kolesterol. Keurupuk muling hanjeuet, si manok hanjeuet, si kaméng. Péng kok jai, puta dan pajoh. Tiang listrik tagureng. Ka geupeuyö lé Allah ngon udeb. Nyang le-le péng ka hanjeuet pajoh, nyang gura nyang jeuet pajoh ka hana péng. Teuh tajak bak dokto sakét até. Bai ureuëng kaya ipeugah lé dokto, "Pak, droeneuh udeueng wat hanjeuet keunong, susu bék keunong, Pak. Nyang leumak-leumak bék neupajoh, Pak. Sie kaméng hanjeuet." Uta taneuôt meukan batée tareuboh talawok ngon u. Ya kan? Nyan di ureuëng kaya, nyang gura teuh keunong tanyoe gasien. Bai peuriksa, "Aduh, Pak, darah kureueng, nyoe beuleu kacang ijo, susu, Pak." Alèh nyan si kaméng teugoe-goe, cit han ék tabloe. Maka karab rot tareugam bosoh, Pak, kusoe sigoe dokto geutageulet ma, keupeue keu lôn nyan jak peugah. Ikei ka jameun nyan hawa aku. Ya, mi kan? Udeb hana tatu'oh lé ka. Teungoh geupuya-puya udeb lé Allah. Ngon makanan geupuya. Nyang barakan, teugeue kaméng gob blang-blang, geutiyueb, puak, pung, puak, ngon tanoh geugeulawa kaméng. Uroe nyoe ka keu kaméng, keu sie kaméng, ya. Untông jih peugah kaméng, dam jih peugah haba kaméng, keu kaméng. Uroe jih neutiok kèe saboh nyan. Uroe nyoe kaya neukeu kèe. Ka. Uroe nyoe hai mi nyang keunong darah tinggi jak Medan. Teutrok Medan na terapi lintah. Icok, icok bak ruang ngon jarom, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Theun di ureuëng ikab lé lintah, peuet-peuet boh ipeukab lintah. Ladôm bak muka, na bak muka ipiep lé lintah. Na nyang sakét ulée, ikréh ulée, icok bak ulée, iteubiet darah ipeukab ju bak ulée. Theun ikab lé lintah. Teuka ijo lintah, bup rot ka troe lintah. Tanyong berapa? 300.000. 300 ribée ikab lé lintah i Medan. I Bantayan, lé ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa?" "Itu lintah gratis, Bang. Singoh neugisa lom." Ya kan? Maka Nabi geubeukam. Watée lheueh neubeukam Nabi, neucok darah neupasoe lam kaca. Watée lheueh neupasoe lam kaca, neuheuet sidroe ureuëng, "Hai keunoe kajak ilée." "Peue, ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasöm siat. Bék na ureuëng kalon meusidroe pih beuh." "Oke, ya Rasul." Geucok ju darah nyan. Meugeuba plueng teuk darah. Watée geuneuk söm tinggai, geuh nyoe meunyoe kusöm hinoe na ureuëng kalon. Kadang na imeusöm inan i likot-likot, i likot bukét nyan. Geuba plueng lé keudeh-keudeh piye geuh. Teungoh geuba plueng-ba plueng darah nyan meutinggai geuh teuk. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Ingat geuh nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Supaya beumeujampu ngon darah lôn, kiban cara? Ci neuseumiké siat. Jieb, maka geujieb. Ka bunoe ka reuncana jieb ie, teuma peugah ceurita nyan bacut. Geujieb darah Nabi, geucok plôk geuboh. Geugisa ureuëng nyan bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "100% aman." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn." "Kiban neupeugah?" "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Tapi na neukheun lé droeneuh, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui neuraka. Ka na neukheun?" "Hana." "Meunyoe meunan darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn, ilôn kiban, ya Rasulullah?" "Nyang keu lagée nyan ju." "Kiban lagée nyan?" "Nyan keuh mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui neuraka." Nyan, neutrok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureuëng inong bék sampoe eunteuk woe rumoh lakoe batok darah khu u theun glah ya jieb. Meusigoe bandua neulam neuraka takot. Nyan, padum boh ka geupeumulia lé Allah, geupeumulia silop, geupeumulia darah. Meunyoe tapeugah ceurita, panyang ceurita. Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nan Nabi Muhammad, soe nan? Bunoe ka likheun bak lagu, soe nan? Muhammad. Nyan nan Nabi Muhammad mulia. Maka watée taboh bak nan bak sidroe ureuëng sampoe lôn meunoe geuceurita. Pernah lôn ikuti almarhum Abu Keuniré nyang i Bagok, kan? Abu Keuniré. Watée geuseumeubeuet Abu Keuniré, geupeugah lé Abu Keuniré, "Meunyoe takhanduri di rumoh geutanyoe, khanduri udeb atawa khanduri maté, supaya khanduri nyan beureukat, neuundang ureuëng sidroe nyang pajoh khanduri nyan beurôh sidroe ureuëng lam kawan nyang nan Muhammad. Ngat beureukat khanduri. Nyang nan, tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bék meusambong ujong. Bék Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad Yusuf, bék nyan. Muhammad ju nan. Bék enteuk droeneuh bang peugah Muhammad tok, na nyang soe nan Muhammad, na pakèk tok." Neuhôi ureuëng nyang nan Muhammad neuyue pajoh khanduri, ngat beureukat, sampoe lôn tanyong bak Abu watée nyan, "Abu, meusi Muhammad nyan pancuri paki, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Urusan ceumeucue, urusan jih ngon Allah. Nyang khanduri tanyoe ka hana mungken jak ceumeucue bak khanduri tanyoe," lé Abu. Ya, nyoe untuk keubeureukatan. Maka trok bak nan. Maka Allah geumeusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Han lôn azeueb deumi keumuliaan lôn, deumi keutinggian lôn, la u'adzib. Han lôn azeueb man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Trok bak nan saban ngon nan Nabi na mulia. Maka ada asmaun Nabi, ada Asmaul Husna, nama-nama Allah, boh nan lagée nama Allah nyan. Soe na Asmaul Husna nyan? Abdullah, Abdurrahman. Bak Asmaul Husna kan? Kana meunan? Boh. Maka ureuëng nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang nan Abdullah. Nyang ureuëng phon that geuhôi. Abdullah, nyang ubé peureuté Abdullah meurangkat mandum. Ureuëng awai geuhôi geupareksa. Ahli nyan likot nyan barô Abdul-Abdul laén. Abdullah, Abdurrahman, Abdul Latif, hanya Abdul Somad. Likot nyan Abdul Wahid. Droeneuh ho, lôn ka glah sang. Maka peugét nan, boh nan beugét. Maka watée nan Muhammad, han jeuet ejek-ejek. Nan deungoe? Ha, ikah dek, hai, nyak. Bék watée ikheun nan soe nan Muhammad, tamah Muhammad bheng tô geunteut geujeuet kaméng. Han jeuet kheun. Mulai malam nyoe beutingat adoe meutuwah. Nyan desya ureuëng nyang ejek-ejek. Droeneuh mi meunyoe aneuëk neuikheun meunan, boh campli bak babah, neutampai, pakon diejek nan Nabi. Sabab sifeuet ureuëng tanyoe, Teungku. Nyan sifeuet ureuëng tanyoe. Itanyoe asai ka meunyangkot ngon droe teuh ceukai ejek. Keu gob han. Neu-eu contoh lagu mantong. Itanyoe lagu gob han taejek. Iteubiet layu, iteubiet lagu Ayu Ting Ting. Ke mana, ke mana, ke mana? Ke mana, ke mana? Bahasa Aceh puta ke mana? Ho, na tom ureuëng ejek. Ho, ho, ho. Hana, han taejek karena lagu gob. Dudoe teubiet nyang keudua viral lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 sambalado. Kan samba ya. Meunyoe bahasa tanyoe kon belacan. Na ureuëng geukheun belacan, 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 belacan. Hana, pakon lagu gob. Tapi ci neu-eu meunyoe lagu droe teuh. Ci neu-eu lagu droeneuh na, nyoe lagu droe teuh beuh. Lagu Aceh, lôn keumeuk kheun lagu saboh, ka bunoe ka hawa ku. Awak meulagu dum, meunoe cit lagak-lagak dai keu lagu. Ilôn cit pane su ka tiep-tiep malam kan, tapi lôn kheun bék neudeungoe su, neudeungoe lagu. Lagu nyoe pernah viral di zaman tahun 60-an. Awai-awai lagu nyoe cukôp viral lagu nyoe, meunyoe teungoh prang, geuwoe muprang, geuduek ramé-ramé kheun lagu nyoe teunang puléh. Meusti takheun bak aneuk miet layon teungeut, meunyoe lagak su kon aneuk miet teungeut mamai pantat. Dan lagu nyoe meusti takheun Teungku Imum ék geudeungoe. Adak beuabu that sang binéh Abu Paya Pasi tajeuet kheun lagu nyoe. Adak abu pisang meuanggôk-anggôk ulée geulagu awai that. Hana meusoe peungarang, tapi pernah viral di zamannya. Ci neudeungoe lagu nyoe. Hai nyak ci ka deungoe lagu lôn kheun sigoe. Nyoe lagu awai. Ci neueu beuh, takheun lagu lé jép. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubèh-teuleubèh indah lagoina. Putéh kunèng. Meujampu mirah. Gajah ma kah peulara. Putéh kunèng èk kaméng. Kaméng teuh toh èk model nyan. Nyan ya jép. Padahai lagu nyan cukôp lagak. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayôn, lurông siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Meunyoe ureueng lagak su keu nyan, kok mangat lagu nyan. Nyoe kan? Ha, lé, tapi watèe yè jép lé ureueng. Maka dak pendakwah lagèe nyan. Tanyoe tiep beungoh ta-eu bak TV na pendakwah. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Hantom pernah taijek. Tapi dakwah nyoe, dakwah kamoe i Aceh, dum i Aceh. Nyoe lagèe lôn peugah tanyoe, nungku nyoe ku trép ka lôn peugah haba nyoe. Ka trép ka nyoe ka teungoh 12. Nyang bunoe masalah seumayang lôn peugah, tapi ci neueu teuk nyoe, kamera malam nyoe, lé teupo-teupo api. Awaknyan ipeuék bak YouTube. Nah, ipeuék bak YouTube. Watèe ipeuék bak YouTube, nyang keubat lucu nyan takai ikoh. Meudikomen di ikheun keu kèe peue nyang teusuet. Nyoe kah nyang po HP, nyoe kudeungoe dari bantayan, nyoe ka preh kujak wak tuntui keuh. Peuramah keuh tiga kali nyoe. Nyoe ka peugah-peugah buet lagèe. Nyan. Iya jek. Ah, ni teungku nyan, ku hét ni. Péng saja lam ulèe geuh, péng. Ilong péng lam ulèe, jumpang péng lam ulèe ni peugah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon. Tapuwoe keu ceurita nan Nabi. Hai mi, Nabi nyang phon geupeugah lé Allah peue Nabi, na teuingat? Nabi Adam. Neupeugah Nabi Allah Adam lé Allah, geupeugah Siti Hawa, bandua lam syeuruga. Dua geuh lam syeuruga. Nabi Adam hantom pernah saboh uroe geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Padahai andai gata geukheun cocok, memang gobnyan dua geuh lam, tapi hantom geukheun. Tapi na aneuk muda bantayan ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itanyong lé aneuk inong nyang laén, bang, nyang laén ngontrak dik. Bai peuriksa mandum ata gob, HP ata gob, silop ata abang, ileue ata adik itu. Nyang nyoe ata jih, teuh eunteuk pruek nyang keu nyang ata jih. Tapi kheun dunia milik kita berdua. Nabi Adam hana kheun dua geuh lam syeuruga. Rupanya geupeugah Iblih, Tuhan, meunan até Iblih. Di Iblih kalon ta-ateueh Siti Hawa ngon Nabi Adam. Dua geuh geumayang-mayang, nyan cukôp seunang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Teuingat Iblih, kiban cara nyoe awak nyoe dua beuteubiet. Meunyoe teubiet awaknyan dua teuntèe tinggai lôn lam syeuruga, sidroe aku tinggai, kok mantap keu Iblih. Kiban cara? Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, nyoe bak kayèe nyoe laén pajoh peue nyang Hawa, nyoe bak kayèe nyoe, wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bèk kaputoe droe keuh. Meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Gèt ya Allah. Ideungoe lé Iblih keuseumpatan. Irayu Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyoe singkat-singkat lôn peugah ngon, karena ka jula. Rupanya Nabi Adam roh meupajoh boh kayèe nyan ngon Siti Hawa, bandua geupeuteubiet lé Allah dalam kôb seunang Iblih. Nyan keubahgia. Rupanya Iblih nyan lam syeuruga kon meunan akai, beususah gob galak. Nyang keujeuet Iblih asai ka susah gob kabeh. Poncong ijak rumoh tanyoe nan tu'oh ijak poncong, na tom pernah meureumpok-meureumpok poncong. Hana, bak TV neueu meunoe contoh, nyoe neueu sifeuet poncong. Poncong nyan Iblih. Teujak Iblih ka meunoe tok-tok pintoe. Teungoh malam. Hana ikheun assalamualaikum. Geubeudôh ureueng po rumoh geukheun, "Soe nyan? Soe? Buka pintoe." Hana ureuëng ho. Soe lé? Ka hék, sok, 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 dudoe geukunci. Tamong lom barô siat, tok, tok. Soe lé tok-tok pintoe sabe? Ka peugah soe bék kamayang hai nyoe. Ha, buka pintoe lom. Hana lé ureuëng. Geukunci lé lom. Itok-tok lé lom. Hai kok buka lé. Sabe keumayang-mayang. Teuh-teuh hana. Soe lé, cit ka peugah beusoe lé beubeutôi. Nyoe sigoe teuk, ha. Dudoe geujak buka lom. Paih geubuka sigoe teuk, idong ju poncong timang bak ba pintoe. Watée geu-eu poncong pansan geuikak nyan, puam! Puam pansan. Nya kan? Gobnyan geuklik ubé raya pansan di poncong. Di poncong? Ikhém. Nya kan? Nyan baru beurangkat poncong. Rupanya poncong nyan asai ka susah gob, seunang that jih. Meunyoe na ureuëng bantayan asai susah gob seunang gobnyan, gobnyan galom maté ka jeuet keu poncong. Nyang keu nyan sifeuet nyan. Gob bloe moto rhot lam lueng, cak lih, cak lih, poncong. Ha, seunang gob. Rupanya Iblih nyan bunoe ipike ka teubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa, ipike tinggai jih. Rupanya jih geupeuteubiet lé Allah. Nabi Adam ngon Siti Hawa teutrön u donya geupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah. Iblih meunan geupeutrön u donya, nan tuho ijak Iblih phon. U laôt. Iblih meunan trön u donya, ijak u, nyoe ci deungoe beupah. Bék enteuk lakoe woe laôt neukheun, "Eh, ka iwoe Iblih lôn." Soe peugah, Teungku Wahid. Beudôh lakoe droe geujak telepon lôn, lôn ka meuramah lom droe ku. Padahai droeneuh salah deungoe. Iblih jak u laôt ka jak kawén kot. Iblih jak u laôt ka jak manoe laôt, peue cit jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka meuramah. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka langgar peuraturan Allah, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Jak peugah bak eungkot. Di eungkot bai deungoe, hai peugah bak eungkot laén. Eungkot nyan peugah bak eungkot laén, nyoe kok bagah eungku. Ukuran mantong laôt ju suap meupeugah-peugah ju bak grup bagi. Allah Taala geukalon, oh, nyoe meunyoe nyoe ceurita, panyang ék u darat ceurita. Bék panyang ceurita, geucok eungkot, geutarek lidah lé Allah. Geusuet lidah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Lam kitab Mukasyafatul Qulub. Peunyeubab eungkot hana lidah. Nyang keujeuet binatang laén mandum na lidah, uleue na lidah, kok bahaya. Leumo-leumo na lidah, ikeubeu cit ubé silop Mirado lidah. Tapi eungkot hana patéh singoh neupreh mugée. Kheun bak mugée, "Eh, mugée, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé mugée empat surée neucok lidah droeneuh neusuet. Geupinah lidah. Nyang keujeuet pakon geupinah lidah? Meuupat keu Nabi Adam. Maka dalam kitab geupeugah, ulama-ulama tasawuf nyang ahli-ahli tasawuf nyan sampai na rumoh geubinéh laôt, tapi han geupajoh asoe laôt. Artinya geupajoh makanan darat nyan. Manok mantong pajoh meusi sisie, sisie eungkot han pajoh. Pakon? Eungkot nyoe pernah bermasalah jak peugah kesalahan Nabi Adam. Itu ulama sufi, nyoe hana musti meunan kan? Tapi nyang peureulée na peugah, lidah eungkot geupinah lé Allah gara-gara kheun keu Nabi Adam. Maka ureuëng nyang galak kheun keu gob, nyan di akhirat geusuet lidah lé Tuhan. Nyang abéh ya geutanyoe kan di akhirat, watée maté geupeukreueh, padahai meunyoe maté, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Adak meusai teukira iteumeung kheun la ilaha illallah kheun Tuhan, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Bi ghairi hisab, bak saboh hadis, hana geupareksa sapeue. Tapi bak maté nyan payah meuteumeung kheun la ilaha illallah. Rupanya na ureuëng teuh geupeuratéb, "La ilaha illallah," geupeuratéb idong keu imum. Hanjeuet kheun ku, galak meuupat. Teuha babah iteubiet su. Ah. Geutôi idong keu imum, "Peue ok ma kok?" Ka kheun ju keudeh, "La ilaha illallah." Iji mata rasa, "Ah." Geutôi idong keu imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadi maté pahan. Ilong honda-honda gok pakai, oh. Rupanya payah meuteumeung kheun, "La ilaha illallah" nyan meunyoe lakheun meunoe mandum jeuet, na trok bak aneuk miet jeuet, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kan jeuet ka lakheun, kan? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Hana soe like, Teungku, hana soe suka, geusuka lé malaikat. Nyan tuléh. Bèk lagèe haba lôn peugah bunoe. Di Arab, taeu bak punggong moto, "La ilaha illallah." Ubé raya meutuléh. Atau meunyoe kon nyan tuléh, "Hadza min fadli Rabbi," tuléh. "Inilah karunia Tuhanku." Bak punggong moto ureueng Arab. Tajak i Aceh, ban taeu bak moto geureubak, "Kutunggu jandamu." Na ya ituléh lama nggak pulang. Begitu pulang, eh, nggak lama. Macam tulisan. Tajak u bak teungoh kota, ipeuduek TV bak lampu mirah, i pemerintah, utak raya TV, mulai di inan, sarung wadimor, listrik inan. Ini lampu mirah, meutajingeuk, tanonton TV bak ma teuka nonton taeu TV bak inan. Taeu, dia nyang mitin-tin, dia ureueng tun, tun. Itu lain-lain nonton TV. Pupul inan, ipeuduek bak lampu mirah TV, pemerintah, ka ilah bak pos jaga keudeh. Itu sabe salah alamat. Ka, iji bak lampu mirah dak meudeh tuléh tulisan mantong, "Hati-hati, jangan melanggar, jangan menerobos lampu merah, kecelakaan." Ka meunan, nyoe kon TV peuduek inan. Taeu, teuh inan meunyoe lansai peuleumah bak bangka, peuleumah bue inan. Lalé, bukai lé. Teupông, ho teupông. Po na mi ka gadoh ayah. Ka, nan deungoe utang mi. I Nabi Adam meunan treun u donya, peue buet keu Nabi Adam? Klik. Nabi Adam meunan treun klik laju lunggu. Dit na klik Nabi Adam, kon siuroe, kon siminggu, kon sibuleuen. Arab bèe 300 thon klik sabe Nabi Adam. Un, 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 un. Ie mata jitreun, ie mata ka lagèe laôt jeuet i likot. Rupanya jeuet binatang. Watèe jeuet binatang, jak jieb di ie mata Nabi Adam. Watèe jieb kok mangat. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, meumalèe teuh Nabi Adam. Watèe malèe Nabi Adam geulapor bak Allah, Nabi Adam geuteupeue basa binatang. Nyang keujeuet nabi-nabi nyoe mandum jeuet basa binatang. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba, jeuet peurintah binatang. Nabi Muhammad pun lom. Maka ka nyang takheun-kheun kan? Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé Saidina lalan jameuk pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Ya, Nabi, binatang kleuet hantom jiplueng meurumpok Nabi, pakon peugah haba, geusuk-geusuk Nabi. Hi tanyoe tatawoe rumoh kaméng igrôp pageue. I kaméng pih teuingat, han tagrôp keudroe, geupeugrôp i geuh nyan. Tatagrôp keudroe, aki miyueb, tageupeugrôp geuh nyan, aki ban peuet boh langét. Binatang iteupeue akai tanyoe brôk. Tatawoe rumoh, mie deungku, mie ong, bum rak jeundeula igrôp. Ikeu mie ong kago, kago, kago. Asai kago geuh nyan meuramah. Tageupajoh indomie, asoe geuh nyan kuah lam mata kée saja geupeuek. Itanda binatang. Trok bak ayat kaméng. Na ureueng tageuteumong kaméng, kaméng gob. Geucok kaméng gu, geumita nyan tem kueh, plôk kueh, geuculok teuh ulèe kaméng lam tem. Jiplueng kaméng mantok keunoe, mantok. Tai meusu gura kaméng. Barokon tu kaméng, mbek, mbek. Karena ulèe lam tem, peng, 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 peng. Nyang, hai ka ulèe lam tem ka laén tu. Agèe seuleuk. Seuleuk ncong bak u, kukutruguk, roh keudeh. Cicok leuk pasoe lam guci, kukutrugeng tu. Hai bèk contoh bak jak u talon peugah, neutok geunteun, lé ija tho ngon lé ija bulut ka beda tu. Nyan lé ija tho, pru, halo keudeh, lé ija bulut, oh. Buka peubuet ka keunan. Keu ceurita Nabi Adam lom. Rupanya Nabi Adam jak lapor tu bak Allah, "Ya Allah, peue Adam, ya Allah, binatang nyoe ya jek lôn." Peue ya jek? Ipeugah ie mata lôn mangat, ya Allah, ka beutôi. Beutôi. Kon bak jih mangat, bak lôn leubeh nikmat kheun Allah. Rupanya ie mata ureueng nyang klik karena dosa itu lebih nikmat di sisi Allah. Apui lam donya leuen ngon ie deungku. Meunyoe meunan na apui nuraka leuen ngon ie. Ngon peue? Ngon ie mata geutanyoe. Maka beu le klik daripada khém. Peue lom teuingat keu dosa? Itanyoe hai tem mata nyan deungku. Ci woe rumoh teuk peulon lampu duek ngon peurumoh, ingat keu dosa beuteuklik. Nyoe reutak nyoe ban teuingat ci teukhém laju. Ban tapet mata teuingat. Ha, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh ngon likot, "Keupeue neukhém?" Geuseuôt lakoe, "Kiban teukhém watée meucewek dua rubai tangieng lam blang." Dudoe meugeukhem teuk peurumoh. Geutanyong lakoe, "Keupeue takhém gata?" Geuseuôt peurumoh, "Kiban teukhém watée rubai tangieng nyan ilong ata ateueng, droeneuh keu laék keu beuret." Payah beutingat keu desya. Bék tapeugah jiôh, sithon sigoe mantong. Sithon sigoe malam uroe raya kan. Lheueh tateukeubie, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan ka lheueh tapeugah kueh nyan. Bolu timphan ka tapeuduek bak sagoe, tateukeubie ju meulimong blaih goe, nyan taduek ju bak sagoe. Malam uroe raya. Tapeukelik ju beuraya, tameungadu bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Desya lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Tingat ku keu dakwah Teungku Wahid geupeugah beutôi, hana kujak beuet, ya Allah. Manyak kukon hantom kujak u dayah. Ubena teungku-teungku geuyue jak lôn mandum bak jalan Allah, tapi teunyata ayah lôn geuyue jak bak jalan Jokowi, ya Allah. Oh Tuhan. Nyang keudua, desya lôn tinggai seumayang, ya Allah, le that tinggai seumayang. Watée nyan kujak kuliah, ya Allah, tamong kuliah poh 2, woe 6.30, hana kuseumayang asa. Watée keuneuk seumayang asa, ya Allah, jipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, hari nyan lôn, ya Allah, desya lôn nyang paleng rayeuk kubuka aurat, ya Allah. Watée nyan hantom kutôb ulée, ya Allah, kareuna ôk kurebonding. Na nyang sigoe, ya Allah, hawa ku, kucét ôk warna putéh. Teuh kuwoe u rumoh, hana geuturi lé mak ku. Geukheun lé mak, "Nek piôh." "Mak, lôn nyoe, Mak." "Soe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Si Nur." Aka kalét ku keu Nur. Kupike nek cah lôn. Ahli nyan desya lôn, ya Allah, kusôk seuliweue keutat-keutat that. Han kusôk, ku-eu gob sôk awak ku. Na nyang peureunah, ya Allah, bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Nyang sigoe, ya Allah, cukôp keutat, kusôk muper bak pha rot likot. Ukoran kutoh geunteut hai teubiet. Kan hai teubiet, hana ituho teubiet, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan. Watée geupeulahé lôn u donya, ya Allah, sesar geuplah pruet lom, ya Allah. Pruet geupeuplah, ya Allah, bak geupeuseulamat lôn. Abéh péng yah ku 7 juta bak rumoh sakét Sibram. Watée nyan gohlom na, peue ata nyan, JPS peue ata ikheun. Hana JKA lom, ya Allah. Bayeue inan hana beurlaku bak Sibram, keucuali bak Sibrum. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah, nyang peurtama. Nyang keudua, neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Uroe malam geumita péng. Hana thôi luweue kolor geuh, ya Allah. Na nyang poh 3 malam lam blang, jak ta-ateueng geupeuék ié, geucuek ié gob. Hai kupike, ya Allah, neupeuamphon desya ayah lôn. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah. Gét that akai mak tuan lôn. Raja manusia gobnyan. Asai ka kujak lôn rumoh gobnyan lam leumueng lôn, geuyue mita gutée. Hari nyan neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Raja manusia gobnyan peuet boh keu aneuk miet lôn. Mumé lôn meulahirkan peue nyang hawa, kutée kupeugah bak ayah tuan ku hantom peureunah geutulak, hana geumita, hana geubloe, ya Allah. Pi bak lakoe ku teuh kupeugah lagèe bak HP hana pulsa, hék kupeugah hana kupeureumeun. Cukôp brat gét akai yah tuan lôn, ya Allah. Dak meukeudeupeue lagèe nyan gét, nyan gét akai jameun kon ngon aneuk geukumeukawen ngon gobnyan. Meunyoe ka neupeuamphon desya yah tuan lôn, bèk tuwoe neupeuamphon desya aneuk lôn, ya Allah. Hana ipuasa, ya Allah. Ipajoh sawo na. Ibuka na ipuasa dan ipeungeut lôn. Teuma keupeue ipeungeut lôn, ya Allah? Abéh kudeupeue, seubab akai lôn ngon akai jih lagèe difotokopi kamoe dua. Dan bèk tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya lakoe lôn, oh Tuhan. Lakoe lôn, ya Allah, lôn peugah bak droeneuh, sibuleuen-buleuen puasa, ya Allah, 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Teuh geupeugah, teuh kupeugah sawo, ya Allah, geulakèe top kèe-kèe rak jeuneula, puwoe lakoe geutak meuguruda u nyan. Meusti teukeudi nyang lôn peugah contoh lagèe nyan, bak tameungadu keusalahan bram ru ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe neuku geutampong lé malaikat. Geucok geupreuek ateueh nyoe, brum, bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Rupanya ie mata taklik teuingat keu desya, ipeulena peue nura. Tapi payah tanyoe. Pakon até ka meulabu ngon desya. Watèe ka kreueh até, kreueh mata, hai teubiet ie. Teuingat keu laén, padahai tanyoe ureueng inong cukôp leumoh até. Tanyoe ureueng inong bèk ôk raya su lakoe. Hai! Keunoe ka tamong laju. Nyan maju. Alah, peue neudeuet lôn, ya Allah, Tuhan. Hana kudeuet kuyue tamong. Ini neudeuet, raya lôn. Hana leumoh até. Leumoh até. Tapi meunyangkot ngon desya nyoe payah lagèe ceurita bunoe. Na ureueng inong di Bantayan nyoe, Teungku. Malam uroe raya, ubé raya geuklik. Ubé raya geuklik, geugeudam-geudam aleue, Teungku. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geujak geudam-dam. Lakoe paléh. Taloh takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen la, nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watèe geupreuek lam nuraka watèe ureueng nyan, lagèe geupreuek Pertamax. Apui-apui laén keunan ijak. Nyan. Maka Nabi Allah Adam geuru ie mata. Rab bèk 300 thôn baru teuingat Nabi Adam, "Uma Siti Hawa ho." Ka teuingat keu Siti Hawa. Baru beurangkat Nabi Adam meugeujak lé. Uroe tarek seu-uem meugeudum-geudum. Bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Silop hana bak gaki, RBT pih han. Pat geuneuk piôh hana pat piôh, jak sabe lam uroe tarek keu keudeh u barat. Meuthôn-thôn geujak Nabi Allah Adam. Ngon tapak geujak ai mé meutuwah lam uroe ka. Rupanya trok keudeh u Meukah, geukalon saboh bukét nyang manyang. Teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe ngat mudah takalon Umi Yub. Ék ateueh bukét nyan, maka meudoa Nabi Adam di ateueh bukét nyan, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn." Meudeuh teuh Siti Hawa teungoh ijak. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan Jabal, peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya kasih, nan teupat bukét Jabal Rahmah. Hai lewat Bukét Itam keunan. Nyan keujeuet ureueng asai ka trok keudeh bak Jabal Rahmah, ék jok ateueh bukét nyan keunan, nyan meunyoe neujak singoh lam padang Arafah nyan. Rupanya teutrok keunan teungku ipeusewa sipedol, ijok sipedol lé ureueng-ureueng Pakistan. Cok sipedol tuléh laju. Rupanya lheueh nyan meulakèe teuk péng. Utak jai lakèe péng ku. Dak péng nyoe trok 200 ribèe 300. Rupanya ipeungeut lé awak-awak Pakistan nyang teutrok keunan. Ya, ilôn rajih ijok, hana lôn cok ku. Rupanya lôn kalon peue ata peulaku. Ituléh di bak tugu. Na tugu nyang ateueh bukét nyan. Tuléh na. Peue ata geutuléh? Tuléh nan jodoh. Tuléh. Geujak ju ureueng tuléh ju nyang basa Indonesia, basa tuléh, tuléh. Ilôn malok hana pat tuléh lé. Ka peunoh tuléh gob. Lôn preh peue ata ipeugah. Rupanya igob ijak ituléh joe ateueh nyan. Ilôn hana lôn jeuet tuléh teungku. Ya lôn malông tuléh nan jodoh, roh ateueh jodoh gob, meureuet ateueh jodoh gob keu lôn, hai tak pakai teungku. Meunyoe roh jodoh-jodoh awak Bantayan Barat meusireuek keu lôn ka, keu jeuet damé-damé. Meunyoe seumpat jodoh di kitchen, iteutat lôn ipoh lam kupiah ku. Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh peue cit, geuyue meudoa, nyang keujeuet lheueh tuléh nyan ureueng duek bak sagoe batèe raya-raya meudoa. Nyang ka lheueh lôn prediksi doa, pasti meunoe doa. Nyang aneuk muda ku, nyang muda-muda meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyoe teuh gadih lam kawan, utak meusaban-saban hi keu mandum, teulayue-teulayue. Nyang gadih meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang ka na aneuk, nyan jak ngon peurumoh lom, meudoa cit. Peue talakée teungku, lakée jodoh, makanan teungku, lakée tamah. Peurumoh geulikot geukheun bak peurumoh, nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu. Daté ju meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng Bantayan Barat, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Beutôi lé peurumoh geulikot. Amin. Hana geuteupeue doa, hana geuteupeue, sakira geuteupeue teungku. Ngon batée bak ulée ma nyang keu doa keunoe. Neupayai peurumoh likot meudoa cit, na doa droe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Geutôi malaikat bunoe, amin, nyoe ka peugah ka kon lom. Kuantok ulée bandua keu jibiak sam tu. Nabi Adam meunan lagée meudoa, deuh Siti Hawa deh, geutrön Nabi Adam jak meureumpok ngon Siti, nyan bak teumpat meureumpok nyan ngon Siti Hawa, nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue ta Arafah? Mengenal, kenal, mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa setelah turun dari syurga. Nyan maka Padang Arafah dan Jabal Rahmah berada dalam tanoh, lagée mana si Haji ni malam. Nyoe meunyoe dub nan geupeugah, hana meuileumé. Hana meuileumé, dub nan hana ileumé ka peugah kah. Ka, Nabi Adam ban meureumpok Siti Hawa hana geutanyong, ho kajak barokon, bak rumoh soe kapiôh, pane ureuëng ma watée nyan. Ban meureumpok laju iteubiet su bandua lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée nami. Kadang meubulée tan pih beudôh. Hai dah meutuli ka tiep-tiep malam, mana ék lah. Nyoe cit kureueng sehat lôn, batuk dah. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Kamoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu ngon Rabbana zalamna hana pre-pre ju Rabbana zalamna. Doa Nabi Adam galom geujaweueb lé Tuhan. Pajan barô teujawab doa Nabi Adam? Bak saboh watée geutawasul Nabi Adam. Na muphom tawasul? Dak basa tanyoe peugah surat na tembusan. Tembusan Pak Camat, tembusan Kapolsek. I Nabi Adam geupeugah tembusan. Ho tembusan? Bak Nabi Muhammad. Faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon, ya Allah, kamoe nyoe ngon beureukat Muhammad. Nyan bak meuceukat ngon beureukat Muhammad. Watée meuceukat keu beureukat Muhammad ngon beureukat, deungon beureukat nan Nabi Muhammad, ngon beureukat nan Nabi Muhammad, aras meugok-gok, meuhayôn aras. Nan teupat aras? Hai bunoe ceurita bak silop kon geuét Nabi bak aras. Ah, pat aras? Bak langét nyang, pat langét keutujoh? Ya, di langét keunam. Meugok-gok aras. Allah geutanyong spontan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri kah nan Muhammad? Muhammad golom kupeugét. Nabi Muhammad golom kupeugét. Karena Nabi Adam manusia produk pertama Allah. Hana kupeugét lom Muhammad, pat katuri kah? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Allah." Watée neupeugét lôn. Fayanfukhu min ruh, watée neupasoe min ruhi, neupruh roh lam tuboh lôn. Roh Nabi Adam iék dari ujong gaki, nangku ipiôh bak lipat rot. Dari lipat rot iék keunoe bak keuieng. Dari keuieng iék meunoe bak pusat. Dari pusat iék keunoe bak dada. Dari dada iék bak rukung. Jadi roh ureuëng lagée nyan ku. Nyang keujeuet dai teubiet roh tanyoe lagée nyan. Sidroe ureuëng takoh aki, aki rubah, putôh aki teungku. Hana meulinggai, pakon roh ka iék bak pusat. Sidroe ureuëng ikoh inoe bak keuieng teungku, hana meulinggai, rupanya roh iék bak dada. Ibeudôh dokto iplah dada teungku, rupanya hana meulinggai, karena roh ka iék bak rukung. Na ureuëng tacok sikin, pluak takoh rukung-rukung, ak maté geuh, iteubiet ju roh. Rupanya watée roh iék keunoe bak rukung Nabi Adam, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulée, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras keu Nabi Adam. Geukalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Watée lheueh nan droeneuh ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyoe makhluk mulia, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Maka ya Allah Tuhanku, faghfir lana bi barakati Muhammadin nyan. Neupeuamphon desya lôn ngon nan Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Sampai Nabi Adam rindu geukheun, "Ya Allah, adak hana neupeugét Muhammad nyan, neupeuleumah bak lôn. Hawa lôn keumeung kalon Muhammad." Oh, meunyoe Hawa keuneuk kalon, ci beuet jaroe ban dua blah, geubeuet jaroe, ci kalon bak ukée, geukalon bak ukée. Deuh Nabi geutanyoe nyang akan geupeugét lé Allah, geukeucup ngon babah lé Nabi Adam, geukeucup Nabi Muhammad. Ya, nyoe ata bak ukée. Maka geutanyoe geukheun lé Nabi, watée azan, keuneuk kheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geuyue kheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Pasoe lam babah, keucup sampôh bak mata. Soe nyang peugét meunan sabe kheun Nabi Muhammad, ureuëng nyan geujamin lé Nabi han buta sampai maté. Ya, na jeuet nami? Hai na jeuet na talôn kheun. Han jeuet. Marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ya, tik tayong bak teungku-teungku lom keulai. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, Nabi Adam mantong geupeuamphon desya lé Allah ngon nan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe malam nyoe tapeugét khauri mulod, kon lé kon nyoe phon mulod, ka kon nyoe phon mulod di Bantayan kan? Sabe-sabe tiep mulod tapeugét. Mulai jameun ka geupeugét khauri mulod. Talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon desya ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe ya Allah, kon ngon nan Nabi lé ya Allah. Nabi ka lahé, Nabi ka wafeuet, dan kamoe mandum ureuëng Bantayan nyoe, kamoe nyang deungoe dakwah mandum nyoe ya Allah, umat Nabi droeneuh ya Allah, neupeuamphon desya kamoe ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe panitia dakwah mandum." Hai mi meutuwah, neubeuet jaroe tameudoa ngat geupeuamphon desya lé Allah. Droeneuh nyang ahlu sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.